kasih setiamu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, Tuhan, untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih, Tuhan, untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Tetap meriah ukurta i bas sebagian kita hadir erkebaktian i gerejata enda, GBKP Runggun Bandung Timur, bage pe si kita erkebaktian alu live streaming channel YouTube PMG Bandung Timur i bas inganta masing-masing nari. Kita si hadir i gereja enda, mari tetap sipatuhi protokol kesehatan, bage pe kita si ngikuti alu live streaming, tetap siperdiateken kebadian ibadahta i bas inganta masing-masing. I bas bena kebaktinta, mari dage sipepayo momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari-wari si reh enda, si enggo i-share i bas grup PJJ-ta sekalak-sekalak. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias, e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci lebih nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Jesus Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerna Ia. Sebab kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta tep-tep wari. Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 278, bagian si pemena ras si peteluken. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan. Ban Ia sumbul keriahen, gobrena bangku kesangapen. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage ndia anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Begikenlah kata Dibata, em kap si nerangi geluhta. Jadikenlah wari-warinta penembahenta e man baNa. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage ndia anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Jesus si maba rupa Dibata ku doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta, erkiteken seh wari enda, Dibata mpetandaken diriNa man banta, si erbahanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa guna sigeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. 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 Tuhan si erdolat reh alu kinimbisanNa. Lako jadi Raja si dem alu kuasa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita rende Kitab Ende-enden 354 ayat 1 ras si peduaken. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam ka. perpulungen banci kundul. Pujin man kemulian Dibata. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan. Gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan. Kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biak si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasuplah kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende arah Kitap Ende-enden 399, ayat 1 ras si peteluken. Mari surat puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari surat puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli kap, o Dibata. Ulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda. Kuga nge pengarapenta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal la aku ngergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Ngaku aku, o Tuhan, Megati meganjang ukurku, ras la ngasup ncidahken kinirsadan selaku kula Kristus. Kuga nge pengangkanta kerna keluhen Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku Tuhan, megati kal la aku ergaken kiniulinndu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 394 ayat 1 ras si peduaken. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahanku. Bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, sura-suraku rusur kuikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petangkasken arus kulakoken. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si engkelengi Aku dingen si engkelengi kerina tinepangKu, Kukelini me ia. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 184 ayat 1 ras si peteluken. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem me ate ras Ia, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa jine segegehna, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen banci kam kundul. Kata Dibata si man ogen i bas bagin si pemena, ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh 14. Bagenda kata Dibata. Pemasu-masun Dibata arah Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sabap erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa me, ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata, si iusekenNa man banta seh riba-iba. Alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa, rikutken sura-suraNa, ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata isehkenNa kenca seh paksana, e me guna persadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari nai kita enggo ipilih Dibata. Sabap Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu Berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu. Tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa, kenca e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo padanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta, maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpujilah dingen ermulialah Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu man kami. Perkuah ateNdu ras penemaniNdu kegeluhen kami lit i bas mejuah-juah. Janah i bas minggu si pemena, i bas tahun si mbaru tahun 2022 enda pe, ibereken Kam kesempaten man kami banci ersembah man Tuhan. Sebab igejapken kami maka kerina si jadi bas geluh kami, janah banci pe kami bengket ku bas wari enda, kerinana erkiteken Dibata si naruhken kami. Janah melala rencana sura-sura kami bas tahun 2022 enda. Kerinana enda la kami ngasup ndalanisa adi la kami ras Tuhan. E maka Kata Dibata tetap jadi ulu gegeh ras pengertin kami. Ipeteruk kami diri ras ukur kami paksa enda, guna banci ndengkehken ras ngaloken KataNdu. Kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Bereken man kami kepentaren, bage pe kemahenNdu si meteruk Kam si nampatisa, gelah ngasup ia nehken sura-suraNdu man kami bagi si ngena ateNdu. Ngerana dage Kam, kami enggo sikap ndengkehken KataNdu. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina i bas persadanta ras Kristus. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, Masmur 147, menaken ayat 12 seh ayatna si pe-20-ken. Masmur 147 ayat 12 seh 20, enda kari siogeken alu responsoria, benaken kami ayat si genep ayat 12, kam kari perpulungen ayatna si ganjil ayat 13 bage seterusna. Masmur 147 ayat 12 seh 20 bagenda kata Tuhan. Pujilah Tuhan, o Jerusalem! Pujilah Dibatandu, o Sion! Ia si erbahanca pintu gerbangndu tetap teguh. Ia si masu-masu kalak si ringan i bas kam. Ia si njagai perbalengen daerahndu maka dame, si mereken kesenangen man bandu alu gandum si mejilena. Ia si mereken perentah man doni, kai si ikatakenNa minter jadi. IkimbangkenNa salju desken kapas, ikencerkenNa embun desken abu. IdabuhkenNa baho desken batu rintik, kerina kalak nggirgir perbahan begehna. BekasNa ersuruh, e maka es melengas, iembuskenNa angin, e maka lau jadi maler. IpesehNa kataNa man bangsaNa, perentah-perentahNa ras undang-undangNa man Israel. Perbahanen si bage la ibahanNa man bangsa-bangsa si deban. Bangsa-bangsa e la meteh undang-undangNa. Pujilah Tuhan. Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta. Syalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda bengket kita ku bas minggu si pemena, i bas kita enggo itaruhken Tuhan bengket ku bas tahun si mbaru, tahun 2022 enda. Sigejap maka kerina enda erkiteken lias ras perkuah ate Dibata si enggo naruhken kita, nemani kita, masu-masu kita, bage pe ngatanken kita ku bas tahun si mbaru enda. I bas minggu pemena enda si jadi tema man banta, Tuhan si mereken perentah man doni. Tuhan si mereken perentah man doni. Tema enda ngajuk kita guna memiliki sada pemahamen i bas kita ndalani tahun si mbaru enda, maka Dibata si enggo naruhken kita ku bas tahun si mbaru enda, Ia ka me Dibata si tetap merentah, si tetap masu-masu, si tetap erkuasa nandangi kerina tinepaNa, bage pe nandangi kerina si jadi i bas geluhta, terlebih-lebih nandangi kai si terjadi kerna kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Tema enda ertujun lako mpetetap ukurta, mereken pengarapen man banta, pegegehi kita, maka i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta, kerinana e lit i bas otoritas ras kuasa Dibata. E maka perlu kal kita tetap ersada ras Tuhan, nggeluh i bas keintimen ras Dibata, nggeluh i bas persadan si nteguh ras Tuhan, gelah alu bage ngasup kita ndalani wari-wari kegeluhenta i bas tahun enda. Janah i bas minggu enda, erlajar kita nandangi Masmur 147, si mpetangkas tole man banta. Kerna ise kin Dibata, uga kin Dibata, uga kin kuasa ras kemulian Dibata si harusna erbahanca reh tetapna ukurta ndalani kegeluhenta i bas tahun enda. Masmur 147 enda rusur igelari sebagai Masmur himne, si isina e me uga bangsa Israel i bas pemasu-masun Dibata, i bas kerina perbahanen Dibata, encidahken keagungen Dibata, encidahken kemulian Dibata, encidahken kuasa Dibata si enggo ilakokenNa nandangi bangsaNa. Isuratken i jenda maka kerina perbahanen-perbahanen Dibata e me gambaren maka Dibata si isembah kita enda e me Dibata si mbisa, Dibata si agung, Dibata si erkuasa nandangi kerina si jadi. E maka iajuk i bas pengogenta enda, uga bangsa Israel, uga kita sebagai anak-anak Dibata pe bas wari enda, ngasup muji, ngasup permuliaken Dibata i bas kegeluhenta. Enda teridah i bas ayat 12, uga pemasmur ngajuk kalak Israel. I jenda ikataken, "Pujilah Tuhan, o Jerusalem, pujilah Dibatandu, o Sion." Jerusalem ras Sion e menggambarken ingan kalak Israel pulung, ingan kalak Israel ersembah man Tuhan. Tapi i jenda situhuna si menjadi sasaran pemasmur e me kalak si ersembah, personal, pribadi, secara persekutuan, uga bangsa Israel ngasup muji Dibata, ngasup mpahaga Dibata. Janah enda pe seh man banta sebagai anak-anak Tuhan. Enggo iakap kami sewajarna kal i bas kegeluhenta enda kita muji ras mpermuliaken Tuhan. La lit tawar-menawar i bas si e, la lit kata la ngasup muji Dibata. Muji Dibata enda enggo jadi kewajiben, enggo jadi orat nggeluhta selaku anak-anak Dibata si enggo nggejapken pemere, pasu-pasu, penemani, ras pengkawali Tuhan. Kuakap bicara sungkun kita sada persada, uga maka kam banci bengket ku bas wari enda, i bas wari si peduaken ntah pe minggu pertama i bas tahun 2022 enda. Uga pe sepakat kita ngatakenca, erkiteken penaruhken ras perkuah ate Tuhan. Tapi i bas si enda, i bas pengakunta enda, teridah nge pengakunta enda arah kegeluhenta. Teridah nge pengakunta arah kita ngasup wari si sendah ngataken bujur man Tuhan? Atau kita lebih sibuk menikmati kemeriahan, perayaan-perayaan tahun baru, pulung-pulungta ras teman-temanta sangkep nggeluhta, janah lupa kita wari enda ngataken bujur man Tuhan arah kebaktinta? Enda menjadi refleksi saja nge enda man banta pribadi-pribadi. Gelah nate kami ngatakenca pengakunta kerna penemani Dibata e sejalan min ras kinata si ilakoken kita i bas minggu enda, arah ketutusenta, kesetianta, lako tetap ersembah man Tuhan. Sebab dikune hanya puji-pujian tanpa penyembahan, tanpa kesetiaan, tanpa ketaatan, puji-pujinta e terjeng kata-kata belaka nge. La teraplikasi, la nyata i bas kegeluhen sebagai anak-anak Tuhan. E maka kai dasarta muji Tuhan? Si pemena lebe, muji Dibata, e me salah sada caranta mengakui maka kuasa ras keleng ate Dibata e nyata i bas kegeluhenta. Kalak si enggo nggejapken keleng ate Dibata, puji-pujin i bas dirina kerna kemulian ras kuasa Dibata, pasti erburak-burak. Si peduaken, muji Dibata e me dalanta guna banci erberita kerna perbahanen ras keleng ate Dibata man doni enda. Jadi pujian itu bukan sekedar mengagungkan Tuhan, bukan sekedar memuliakan Tuhan, tapi puji-pujinta e jadi berita si ipeseh kita man kalak si deban kerna perbahanen Dibatanta si mbelin e. E maka rusur sikataken, ya, adi muji Dibata tutus ate, adi muji Dibata, ya, sikap bahan. Karena apa? Puji-pujian bukan sekedar mengagungkan, bukan sekedar bersyukur, tetapi sekaligus kita memberitakan kesaksin kerna perbahanen Dibata bas geluhta enda. Enda si harusna sidalanken i bas kegeluhenta, dasarta lako muji Dibata, pelin-pelin kal kerina perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. E maka si berikutna, kenca pemasmur ngajuk bangsa Israel lako muji Dibata, kai si ipetangkas pemasmur i bas pengogenta enda, segelah puji-pujin enda tetap banci idalanken bangsa Israel? Pemasmur la ngajuk bangsa Israel muji Dibata tanpa alasan. Ada alasan yang kuat yang menjadi dasar Israel muji Dibata. Kai e si pemena? Ayat 13. Kai nina Dibata? Ia si erbanca pintu gerbangndu tetap nteguh. Ia si masu-masu kalak si ringan i bas kam. Ndube Jerusalem enggo iruntuhken, Rumah Pertoton enggo iradasken, tembok Jerusalem enggo isontarken. Tapi Dibata mbangun mulihi kota Jerusalem e, si enggo sontar ndube mulihi ipekena, ipasu-pasuna bangsa Israel ras kerina kalak si ngiani Jerusalem. Enggo ipetangkas Dibata, uga Dibata njagai pintu gerbang Israel gelah tetap nteguh. Enggo ipetangkas Dibata, uga Dibata masu-masu kegeluhen kalak Israel. Pintu gerbang enda banci mencerminken uga Dibata engkawali. Lang adi sekedar tembok Jerusalem itu bisa diruntuhkan, tapi kuasa Dibata si engkawali Israel e la banci italuken. Kai dage implikasina enda bas geluhta? Sekedang tahun 2021 Dibata enggo jadi benteng man banta. Enggo engkawali kita. Kuh kal dalanta bene, kuh kal dalanta ngenanami kiniseran i bas tahun 2021. Kuh kal dalanta banci labuh, banci kote, tapi Dibata mereken gegeh ras masu-masu kita. E si pertama dasarta. Setiap hari, setiap langkah, setiap detik, setiap kita erkesah, ancaman penyakit, ancaman kematian lit bas kegeluhenta. Tapi megegeh kal ban Dibata benteng pertahanen i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Enda dasarta. Gelah ola silupaken kai si enggo ban Dibata bas kegeluhenta. Si peduaken, kai dasar bangsa Israel, kai dasarta muji Dibata? Ayat 14. Ia si njagai perbalangen daerahndu maka dame, si mereken kesenangen man bandu alu gandum si mejilena. Dibata enggo mereken kesenangen, kedamen, ras ncukupi kerina keperlun Israel. Gambaran gandum di sini adalah gambaran jaminan akan kebutuhan Israel. La kin akapndu enda pe dalanken Dibata nge man banta. Mulai kin pandemi COVID-19, erbage-bage perbebenta, erbage-bage sinanggelta, kerina aspek ekonomi kegeluhen pendahinta berdampak kerina, tapi seh detik enda cukup ban Dibata kerina. La mon-mon terukuri kita arah ja dalanna Dibata ncukupkenca. Lalap tingkap-tingkap pasu-pasu e isehken Dibata man banta. Aru ateta kerna wari si pepagi. Kuga kal nge ndia geluh kami i bas situasi genduari enda ateta. Tapi tangkas kal man banta uga Dibata ncukupi kerina keperlun geluhta. Langa bo kuakap kita lit kal perpulungen ni Tuhan enda si secara ekonomi, secara kebutuhan hidup terganggu kal, terganggu dalam artian kai? Lanai man. Anak-anakta sekolah denga kerina, amin pe memang butuh perjuangan. Pendahinta pe banci denga nge enda sidalanken, amin pe mungkin ulih sialoken kita la bagi si enggo-enggona. Tapi arah si e pe Dibata ngajari kita, lako ermeriah ukur, encukupken bana, malem ateta. Itu lebih dari cukup. Si peduaken, uga Dibata njamini kegeluhenta. E maka si peteluken, dasarta muji Dibata. Ayat 15 seh 18. I jenda ituriken pemasmur, maka Tuhan e tuhu-tuhu erdolat nandangi kerina si jadi. Ia erkuasa nandangi kerina tinepana, janah kerina jadi bagi kai si iperentahkenNa. Adi si nende i jenda, Ia si mereken perentah man doni enda, kai si ikatakenNa minter jadi. IkimbangkenNa salju desken kapas, ikencerkenNa embun desken abu, idabuhkenNa baho desken batu rintik. Kerina kalak nggirgir perbahan bergehna, bekasna ersuruh, e maka es melengas, iembuskenNa angin, e maka lau jadi malar. Ternyata segala sesuatu yang ada di atas bumi ini berada di bawah kuasa kendali Dibatanta. E maka rusur sikataken, Dibatanta e me Dibata si la pernah nadingken kerina tinepana, si tetap memiliki otoritas i bas kerina si jadi bas geluhta. Allah kita bukan Allah yang begitu mencipta dan langsung meninggalkan ciptaannya, tidak. Berbeda ras ahli arloji misalkan, ahli mobil, ahli teknologi, ahli Android. Lit ahlina kerina. Tapi bage seh man banta, bage enggo ijadikenna. Adi lit si ceda, dia lepas tangan. Dibatanta la bage. Seh pagi kedungenna doni enda, Dibatanta tetap erkuasa, Dibatanta tetap erdahin, Dibatanta tetap mpelimbarui kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Sebab engkai? Arah enda teridah. Maka arah tinepa Dibata e naksiken kerna kemulian Dibata bas geluh enda. Ciptaan Tuhan menjadi salah satu sarana jalan kita untuk mengenal betapa dahsyatnya, luar biasanya, agungnya, mulianya Dibatanta e. Engkai maka la tetap ukurta? sebagai anak-anak Tuhan. Adi tinepa Dibata pe ngasup naksiken kemulian Dibata, engkai maka kita sebagai tinepa si meganjangna mawen la ngasup? Enda pe sekaligus refleksi banta. Ola kari sitatap bege langit, sitatap lawit, sitatap kerangen, sitatap kai si ciptaken Dibata, megah siakap, malem ateta, luar biasa Dibata ateta. Tapi kita sebagai manusia si ibereken Dibata pemikiren, harkat, martabat, itepa Dibata sue ras tempasna, la ngasup naksiken kemulian Tuhan. La tandai kalak Dibata arah kita. Arah tinepa si deban tandai kalak. Arah ita la tandai kalak, meremang kakna Dibata si sembah kita. Kristen nge enda ntah uga nge enda. Anak Tuhan nge enda ntah anak hantu nge enda, tena, ban la saksikenna. Orang tidak bisa mengenal kemuliaan Tuhan dari kita. Makanya menjadi refleksi awal tahun kita. Supaya apa? Gelahna i bas kita ndalani tahun 2022 enda. Mari arah kehadirenta. I ja pe kita ringan, jabunta, gerejanta, i bas pendahinta, masyarakatta, ku ja pe kita. Kita naksiken kerna kemulian ras keleng ate Dibata. Arah kita reh buena kalak nandai Tuhan. Ma enda si ikataken Paulus i bas Epesus ndai, bas pengogen si pemena. Epesus 1 ayat 3 seh 14, enda naksiken kerna pujin man Dibata si mereken kiniulin, keleng ate ras pasu-pasuna man banta. Ayat 3 seh 5 je paling jelas. Bersangkut paut ku bas kita ngasup naksiken kemulian Tuhan. Ipilihna kita jadi sikerajangenna. Arah Yesus Kristus ialokenna kita jadi anakna. La kin kandu luar biasa kal kepercayan Dibata, pasu-pasu Dibata man banta. Ola kari kita sikerajangen Tuhan, kita anak Dibata, tapi dari kita orang tidak bisa mengenal Tuhan itu dengan jelas. Talu kita ibahan tinepa si deban. Bahkan arah kita ka, maka kalak ncurnaken gelar Dibata. Arah kita ka, kalak reh lanai tekna man Dibata engkai. Erkiteken kita pe monce, kita pe labo setia, kita pe labo paguh, sitik reh perbeben la bagi ukurta, mesunah kal siakap nadingken Tuhan e. La kita ngasup nuduhken, naksiken kerna kemulian Dibata bas kegeluhenna. E makana marilah kita sebagai anak Tuhan nggeluh naksiken kemulian Dibata. Gelah arah kita, ya kita kak tempas Dibata. La adi rubia-rubia dendu wajar nge, sebab ia lau tempas Dibata. Sikaraten, siatahen, sijernemen. Ate-atena ibahanna, la lit orat nggeluhna, la lit kesetianna, ya wajar. Rubia-rubia. Kita imago Dei, tempas Dibata. Lit sura-sura Dibata si mbages bas kita. Lako naksiken kerna kemulian Dibata bas geluh enda. Termasuk salah sada caranta e menehi kai si jadi perayaken gerejanta tahun enda. Kreatif merawat lingkungan, gelah arah kita sebagai anak-anak Dibata si mediate nandangi lingkungenta, arah si e pe kita naksiken kemulian Tuhan. La bene kedolaten Dibata arah kininggitenta ngerawat lingkungenta, melestariken lingkungenta, njagai kebersihenta. Reh buena kalak si nandai Dibata ras kuasana arah si. Si terakhir, kuga carana kita muji ras mpermuliaken Tuhan? E me ayat 19 ras 20. Ipesehna katana man bangsana, perentah-perentahna ras undang-undangna man Israel, perbahanen si bage la ibahanna man bangsa-bangsa si deban, bangsa-bangsa e la meteh undang-undangna. Lebih mbages, Paulus ngatakenca i bas Epesus si jadi pengogenta, iberekenna Kristus man gunanta, itebusina kita, seh maka kita ngaloken keselamaten. E maka enggo seharusna kita nggeluh sue ras sura-sura Tuhan. Si e la ibahan Dibata man kalak si la tek man bana. Man banta si nggeluh i bas kiniteken man Kristus ngenca enda seh. E maka ola peseri dirindu ras kalak si la nandai Tuhan. Ola peseri kebiakenndu man kalak si la ngaloken Kristus. Ola peseri dirindu, carandu berpikir, rukur i bas ndalani tahun 2022 enda ras kalak si langa ngaloken keterkelinen. Jauh beda. E maka kita sebagai anak-anak Dibata, uga kita i bas ndalani wari-wari kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata, sue ras temanta. Tuhan si mereken perentah man doni. Ola kari doni enda patuh man perentah Dibata, tapi kita sebagai anak-anak Tuhan, si itepa Dibata alu sura-sura Dibata si bage muliana, bage belinna, la ita patuh man Tuhan. Talulah kita, me bage. Adi doni enda pe iperentahken Dibata erdalan bagi perentahna, erdalan bagi sura-surana, kita rusuren nilah. Kita rusuren ngelawani, kita rusuren nogani. Ateta ngerusur si perate. Uga siakap meriah bage siban, labo siukurken. Apakah ini menyenangkan hati Tuhan atau tidak? Apakah ini bisa memuliakan nama Tuhan atau ncurnaken gelar Tuhan? Marilah i bas wari si sendah, i bas menai tahun si mbaru enda, minggu pertama enda. Marilah erlajar kita lako banci menetapken kegeluhenta i teruh kedaulaten ras kuasa Dibata. Invokasionta ndai ngatakenca Tuhan si erdaulat reh alu kinimbisanNa, lako jadi Raja si dem alu kuasa. Aku hanya mengutip sada kata, Raja si dem alu kuasa. Bas pusuh telah gia ia meraja kuakap. Bas pusuh telah gia ia erkuasa. Bas jabunta ia jadi raja. I bas dirinta enda ia merentah. Akap kami i bas ndalani wari-wari kegeluhenta enda, la lit kebiarenta. Adi Dibata si erdaulat nandangi kerina si terjadi, Tuhan si mereken perentah man doni enda, kerna kai si jadi, mari sipedeher ras Ia. Gelah kai pe si terjadi i bas geluhta enda, erkiteken kita rembak ras si mada kuasa e, ras si mereken perentah e, kita tetap ipegegehi, ipepaguhi, janah ngasup kita nggeluh i bas kesetian ras ketutusen ate erdibata. Enda kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu pemena enda. Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken ras ialoken kami. Pasu-pasu kataNdu enda, Tuhan, bereken gegeh kengasupen man kami. Gelah alu bage kataNdu enda banci ialoken kami ras ipakeken kami bas geluh kami. Enggo ipetangkas i bas wari enda man kami mulihi. Maka Kam kap si mada kuasa si merentah kerina doni enda. E maka man baNdu ngenca kami erpengendes, janah ngasup min kami arah kehadiren kami, nuduhken maka tuhu-tuhu mulia, maka tuhu-tuhu erkuasa kal Kam nandangi kegeluhen enda, Tuhan. La lit gegeh ngasup kami, ajari kami, pegegehi kami, i bas kami ndalani wari-wari geluh kami, i bas kerina rencana sura-sura kami. Tuhan si negu-negu kami, Tuhan si mereken gegeh ras kepentaren man kami. Alu bage, o Tuhan Dibata, arah kegeluhen kami pe terpuji dingen termulia gelarNdu si badia. Enda me sura-sura kami, Tuhan, Kam si nampati kami alu kuasa KesahNdu si Badia. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, Kinikeken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Ersikap kita lako ngendesken persembahenta man Dibata. Pilipi 4 ayat 19 jadi palasta nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu." Iherta ngendesken persembahenta sipuji Tuhan. Kitab Ende-endenta 315, sada ras si peduaken. Gundari seh kita ku bas pertoton persembahen bage pe siapata, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Alu dem keriahen ukur ras pengakun Tuhan, maka kegeluhen kami ras kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari. Ngataken bujur kami man bandu arah persembahen si enggo ipepulung kami. Aloken Kam, pasu-pasu Kam, persembahen enda jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Banci pakeken gerejandu guna pebelangken beritandu si meriah. Bage pe si tading i bas kami, kerina anak-anak Tuhan, bereken man kami kepentaren, gelah ngasup kami ngaturken makekenca guna kiniulin kemalemen ate geluh kami. Jadi pasu-pasu kami man kalak si deban, dingen terpuji gelar Tuhan arah kerina pemerendu si lit i bas kami pe. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, kerna kegeluhen kami kerina anak-anakndu ngawan i perpulungenndu. Bujur Tuhan i bas keleng ate, i bas kesetian, i bas pemasu-masundu. Nandangi kerina kegeluhen kami anak-anak Tuhan. Erbage-bage si arus ibentasi kami i bas geluh enda. Tapi keleng atendu la pernah erleka i bas kami nari. Iberekenndu gegeh, iberekenndu kepentaren, ipengasupndu kami ndalani kerina wari-wari kami i bas gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe tek kami, Tuhan, maka ku lebe wari enda pe, i bas kegeluhen kami tahun 2022 enda pe, si langa ieteh kami kai arus sidalani kami, kai situasi si nimai kami. Tapi i bas si enda pe keleng ate Tuhan nampati kami. KesahNdu si Badia tetap ngajari kami, Tuhan. Lako tetap rembak ras Tuhan jagai persadan kami. KesahNdu si Badia tetap mereken ketetapen ukur kiniteken pengarapen i bas kami ndalani wari-wari si berekenNdu man kami. Terlebih-lebih Tuhan, pasu-pasu jabu-jabu kami sehat mejuah-juah. Bereken tetap kinirsadan arih man kami. Gelah alu bage i bas kami ndalani geluh kami tengah-tengah jabu selaku bapa, nande ras anak. Tetap kami erpalas ku bas kata Tuhan. Tetap kami ersada erpalas ku bas keleng ate Tuhan. Alu bage arah jabu-jabu kami pe terpuji gelar Tuhan. Ajari kami sebagai orang tua ngasup mbabai jabu kami bagi si ngena ateNdu dingen ngelaken keleng ate Tuhan bagi sura-sura Tuhan saja. Kerina anak-anak kami, Tuhan, pasu-pasu i bas pertumbuhan perkembanganna si kitik denga. Enda pe, o Tuhan, keleng atendu nemani ia, sehat mejuah-juah, tambah-tambah pemeteh, tambah-tambah kepentarenna. Bage pe si sekolah si erdahin, Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu. Bereken Kam kepentaren ras ketutusen ate nandangi ia. Bage pe kerina usaha pendahin perpulungenndu tek kami, Tuhan si masu-masu. Terlebih-lebih bas tahun enda pe, tek kal kami, Tuhan si njamini kerina si niperluken kami, Tuhan si ncukupken kerina si niperluken kami, Tuhan si ngajari kami tetap mehuli bujur ras benar i bas kerina pendahin ras usaha si iberekenndu man kami. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami paksa enda kerna kerina pelayanan gerejandu i tengah-tengah GBKP enda, subuk Moderamen, klasis, runggun, sektor, perpulungen. Pasu-pasu tetap gerejandu, perlengkapi gereja Tuhan alu kuasa Kesah Si Badia, gelah alu bage gerejandu tetap banci hadir, lako naksiken kerna perkuah ate ras keleng ate Tuhan ku tengah-tengah doni enda. Terlebih-lebih tengah-tengah runggun GBKP Bandung Timur enda, Tuhan. Kam si masu-masu gerejandu, Kam si masu-masu kerina serayanndu. Subuk kami selaku pandita, pertua, diaken, emeritus, radu ras kerina pengurus kategorial, pengurus sektor, guru sekolah minggu kami. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, tetap setia tutus kami, tetap ersada arih kami, tetap meriah ukur kami, tetap idalanken kami tanggung jawab kami, lako ngepkep kerina perpulungenndu si enggo iendeskenndu man kami. Pasu-pasu kesehatan kami mejuah-juah, radu ras kerina si jabu, nora naras anak-anak pe, tetap mendukung pelayanan si enggo iampekenndu nandangi kerina anak-anak Tuhan. Ertoto kami bas paksa enda, nandangi perpulungenndu pe, segelah tetap ersada arih, mendukung numpak-numpak pelayanan gereja Tuhan, alu bage megegeh gerejandu Tuhan, i bas nehken pelayananna i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda, o Tuhan. Ertoto kami bas paksa enda, kerna proses pelaksanaan pembangunan rumah pastori pe. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah pembangunan enda banci erdalan alu mehuli, kerina anak-anakndu ikut muat bagin i bas notoken, bage pe i bas mendukung pendanaan pembangunan rumah pastori enda. Terlebih-lebih panitia si ndahiken dahin enda pe, Tuhan si mereken kesehatan, si mereken keriahen ras kiniersadan ukur, radu ras tukang si percayaken alu pemeteh ras kepentaren si lit i bas ia pe, Tuhan si masu-masusa. Ertoto kami i bas paksa enda, kerna kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas sada minggu enda, subuk ulang tahun pertambahan usia. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu, si mereken kesehatan, umur si nggedang man bana, tambah-tambahi kiniteken, tambah-tambahi kepentaren ras kemalemen ate i bas kegeluhenna. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, i bas pertambahan usia enda, reh ngasupna ia naksiken kerna kemulian Tuhan, reh ngasupna ia nehken tanggung jawabna sebagai bapa, nande ras anak, bage pe i bas kerina tanggung jawabna bagi si ngena atendu saja. Bage pe si berulang tahun perjabun, Tuhan si masu-masu, tetap ersada arih tengah-tengah jabu, sehat mejuah-juah, panjang umur, cawir metua ia, radu ras kerina anak-anak pe, Tuhan si masu-masu, tambah-tambah kesangapen ras kemalemen atena, kerina pendahin usahana pe, Tuhan si masu-masusa. Ertoto kami i bas paksa enda, nandangi pemerintah kami pusat seh ku daerah pe, Tuhan si masu-masu pemerintah kami, bereken tetap KesahNdu si Badia ngajari ia, alu bage, o Tuhan Dibata, tetap tutus atena, benar ia, janah hadir ia jadi kemalemen ate, keriahen nandangi kerina rakyat Indonesia enda. Bage pe aparat keamanan kami, radu ras tim medis, perawat ras dokter i bas penanggulangan pandemi enda. Pasu-pasu, pegegehi, sehat mejuah-juah ia kerina. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami i bas paksa enda, nandangi kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas kebaktin kami wari enda. Tuhan ersemulih, Tuhan si masu-masu, alu bage malem ate kami katawari paksa pe ngelai Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Sirang kami i bas paksana, Tuhan, iumputi kami kegeluhen kami bas wari enda, ajari kami, pelimbarui kegeluhen kami, KesahNdu si Badia si negu-negu kami, gelah alu bage i bas kami ngukuri, ndalani geluh enda, kerinana sentudu ras sura-sura Tuhan saja. I babo si enda kerina, Tuhan, ampuni salah ras dosa kami, gelah tetap metunggung kami, igelari anak-anak Dibata dingen ngaloken perkuah ate Tuhan. Enda me kami, Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami, pertoton kami enda, alu dem kiniteruken ukur i bas sada gelar, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepandu, sebab kuidah kerehenndu arah kiniulin tinepandu i sekelewetku. Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejandu, sebab gerejandu me dalan kami ngaloken gegeh ras keleng atendu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupandu i bas rupangku, pusuhndu i bas pusuhku, gelah idah doni enda, maka Kam engkelengi doni enda, erkelang-kelangken diringku. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, sipuji Tuhan alu ras kita rende Kitab Ende-enden 276, sada, dua ras si peteluken. Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si perkeleng e. Sabap Kam si mere dalan, dalan terkelin kepe. Ia kap Juru Selamat, Ia kap Penampat. KataNa maka penampat, kuasaNa la sibat. Tuhan kap kuarapken, jadi temanku nggeluh. Tetap Ia penalamen, kinitekenku teguh. Ia kap Juru Selamat, Ia kap penampat. KataNa maka penampat, kuasaNa la sibat. Aku jadi si permenang, Yesus kap menangkenca. Pusuhku dame ras senang, Tuhan kap si merekenca. Ia kap Juru Selamat, Ia kap penampat. KataNa maka penampat, kuasaNa la sibat. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, solah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, janah alukenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, E gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin minggunta enggo banci erdalan alu mehuli. Mari sekali nari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, o Tuhan, kebaktin kami i bas wari Minggu si badia enda enggo banci erdalan alu mehuli. Bujur ning kami Bapa, jaringen si pake kami pe kerina banci erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, kami kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, enggo banci Tuhan isehken kami kerina tugas ras tanggung jawab kami sekalak-sekalak alu mehuli. Ertoto kami Tuhan kerna pertua kami nande Dian, si enggo mabai liturgi i bas kebaktin wari si sendah. Pasu-pasundu Tuhan kemahenndu enda, i bas pelayanenna, i bas jabuna, Tuhanlah tetap si masu-masusa. Bage pe Tuhan, bujur ning kami nandangi pendeta kami, si enggo banci nehken katandu Tuhan i bas kebaktin kami i bas wari si sendah. Pasu-pasundu kata si isehkenna enda, o Tuhan. Gelah alu bage Tuhan kami kerina perpulungenndu, banci Tuhan turah dingen erbuah i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bagenda Bapa, kami kerina si ertugas, baik song leader, organis, bage pe soundman kerina Tuhan, pasu-pasundu i bas pelayanen si enggo isehkenna i bas wari si sendah. Terpuji gelarndu Bapa arah kebaktin kami i bas wari Minggu enda. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Betapa baiknya Engkau, Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu, Yesus, jiwaku berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu, Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Betapa baiknya Engkau, Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu, Yesus, jiwaku diselamatkan. Betapa baiknya Engkau, Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu,